Parlamentu Nasionál preokupa ho Institutu Defeza Direitu Labarik iha Servisu, tanba númeru traballu infantíl iha rai-laran kontinua aumenta. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál preokupa ho númeru labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha Dili, ne'ebé kada tinan kontinua aumenta. Tuir deputada Cidaliza Faria, atividade ne'ebé labarik sira halo iha estrada ninin ne'e fó impaktu ba sira-nia futuru. Deputada Cidaliza mós akuza katak situasaun ne'e akontese tanba indika la hala'o servisu ho di'ak. Tanba ne'e husu ba governu atu tau atensaun ba problema ne'e. Mós hakarak preokupa ho preokupasaun sira ne'ebé mak maioria deputadu sira foti iha plenária ida-ne'e kona-ba ita-nia oan sira, labarik sira ne'ebé mak fa'an sasán iha estrada ninin. Ha'u haree katak iha Timor Plaza nia oin ne'e labarik sira ne'ebé mak fa'an sasán komesa aumenta liután. Iha Meimar Fatuhada labarik sira barak loos. Durante tempu Natál ho tinan foun ita haree labarik sira barak mak fa'an ai-fuan ne'ebé mak lakan-lakan iha estrada ne'e barak loos tiha ona, Exelénsia Vise-Ministru. Ha'u hanoin ita-nia governasaun, nonu governasaun, nonu governu ida-ne'e favór ida, ita servisu para diminui ou se bele halakon ona labarik sira fa'an sasán iha estrada ne'e. Ha'u preokupa tebetebes. Ne'ebé se bele karik liñas ministeriál sira ou Ministériu Solidariedade Sosiál mak foti de'it responsabilidade ba ida-ne'e ona. Tanba ita tau tiha indika ne'e iha ne'ebá, maibé ha'u la hatene sira-nia servisu ne'e saida de'it, sira la preokupa. Se karik instituisaun ida independente harii tiha mak la halo ninia servisu ne'e, ita bele fó fila fali ba ministériu sira seluk para toma responsabilidade. Tanba ne'e ameasa ba futuru ita-nia oan sira-nian. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár promete sei bolu atensaun ba ministériu relevante no indika atu tau atensaun. Interesadu loos atu bolu indika, mós ministériu relevante perlu haree kestaun ida-ne'e, para kuandu ita haree tendénsia ninia aumenta númeru partisipasaun iha labarik sira-ne'e iha, ne'e, entaun nesesita órgaun kompetente sira-nia atensaun. Tan ne'e mak ha'u hanoin katak saida mak señora deputada sira foti ba kestaun ida-ne'e interesadu loos tanba até sira hatete katak indika ne'ebé ke entidade ne'ebé ke harii apropriadu ba asuntu ida-ne'e, hanesan deputadu sira la fiar tiha ona. Entaun, ne'e interesadu loos i ha'u espera ohin ha'u dehan katak di'ak liu bolu indika mós Ministériu Solidariedade Sosiál hodi haree asuntu ida-ne'e. Iha Konstituisaun RDTL artigu 18 ne'ebé ko'alia kona-ba protesaun ba labarik, iha aliña ida hateten, labarik sira iha direitu ba protesaun espesiál husi família, komunidade, no mós Estadu, liuliu hasoru hahalok sira hanesan la tau matan, diskriminasaun, violénsia, presaun, abuzu seksuál, no esplorasaun. Marito da Costa, Agostinho da Costa, GMN.